Сыл-дьыл эргиирэ 12 ый Остуоруйалар Сааскы кэм Кулун тутар остуоруйата Кубулҕаттаах кулун тутары үүммүт түүнүгэр тыал тэбии ортотугар кып-кыра кулунчук орто дойду аламай маҥан сырдыгын көрбүт. Төрөөт да синньигэс атахтарыгар тирэнэн туран ийэтин эмпит. Биэ үүтэ минньигэһэ, уоҕа сүрдээх эбит. Кулунчук сэниэ ылан, эрэллээхтик үктэтэлээн ийэтин батыспыт. Арай алааска киирбиттэрэ, үөрдэрэ уоҕа эбит. Биэ кистээ да кистээ буолбут, Ону истэн сур бөрөлөр субуруһан сундулаан тиийэн кэлбиттэр. Биэ оҕотун көмүскээн кулунчук тула сүүрэ сылдьыбыт. Сур бөрөлөр кулунчугу сиэри сытыы тиистэрэ алыылара килбэҥнээбит. Кулуннаах биэ дьэ сиир буолулар дии санаабыттара. Арай доҕоор, эмискэ халлаан сырдыы түспүт. Бөрөлөр харахтара аһаата сиргэ ньыккыс гына түспүттэр, тугу да көрбөт буолан хаалбыттар. Кулунчуктаах биэ кутталларыттан харахтарын симэн турбуттар. Куттанымаҥ, оҕолорум, мин Дьөһөгөй айыыбын, эһигини араҥаччылыы ыдьабын, миигин батыһыҥ диэбит сырдык сыдьаайдаах уот. Кулунчуктаах биэ сыдьаайар уоту батыһан үөрдэрин булбуттар. Саха итэҕэлинэн Дьөһөгөй айыы сылгыны куруук араҥаччылыыр, харыстыыр. Ол иһин сылгыны Дьөһөгөй оҕото диэн ааттыыллар. Дьөһөгөй айыы киһиэхэ күүһү, үлэлиир дьоҕуру, кыайыгас-хотугас буолууну тосхойор. Сааскы кэм Муус устар остуоруйата Оҕолор хаар киһи оҥорбуттар Моркуоп муннулаабыттар, биэдэрэ бэргэһэлээбиттэр, чоҕунан тимэхтээбиттэр, олус астынан дьиэлэригэр тарҕаспыттар. Хас түгэн хаар киһи оҕолору үөрдэн этэҥҥэ турбут. Арай биирдэ доҕоор, күн сырылаччы тыган ууллаары ыксаабыт. Моркуоп муннун устун уу чоккураан барбыт, күүскэ ыалдьыбыт киһи курдук ханньыччы түспүт. «Оҕолоор, быыһааҥ, абырааҥ!» диэбит хаар киһи. Оҕолор маһынан отунан бүөлээн күн уотуттан хаххалаабыттар. Хаар киһи ууллара син тохтообут. Ол гынан баран киэһэ буоларын кэтэһэн тахсар эбит. Санда саас буоллаҕа дии. Күн өссө күүскэ тыкпыт. Хаар киһи атахтааҕым буоллар, быыһаны эбиппит дии санаабыт. Оҕолоор, миэхэ атахта оҥоруҥ эрэ диэн көрдөспүт. Оҕолор түргэн үөгэрдик атах оҥорбуттар, эбиитин эргэ хайыһары кэтэрдэн биэрбиттэр. Ол күн хаар киһи түүн буоларын өөр-дөөр кэтэспит. Тоҕо диэтэххэ кини улахан дьон көрөрүгэр хамсыа да, саҥарыа да суохтаах эбит. Хаар киһи оҕолору эрэ кытта кэпсэтэр кыахтаах. Түүн буолбутугар хаар киһи хайыһарынан анньынан хоту диэки түһэ турбут. Сарсыарда оҕолор оонньуу кэлбиттэрэ, хаар киһилэрэ суоҕа эбитэ үһү. Арай хайыһар суол эрэ онон-манан хаалбыт хаарга олорон хаалбыт. Хаар киһибит атахтанан, ууллартан быыһаммыт диэн оҕолор олус үөрбүттэр. Муус устар сир-дойду тыынар тыыннаах барыта уһуктар ыйа. Орто дойдуга айыыһыт түһэр, дьоҥҥо чугаһыыр, киһи ханыыга тардыһар, оонньоһуон, дьоллонуон саныыр. Былыр саха дьоно бу ыйга күн уота күүһүрэн, уулларан, балаҕан муус түннүгүн усталлара, ол оннугар сайыҥҥы туос, хабах сүрүүдэ таас түннүгү олордоллоро. Ол иһин бый, муус устар диэн ааттаммыт. Сааскы кэм. Ыам ыйын остуоруйата. Халлаан ылыйбыт, от-мас тиллибит, сир-дойду сибэкки чэчик арааһынан симэммит. Чыычаах ырыата уонна кус-хаас саҥата элбээбит, куоска күҥҥэ сыламныыр буолбут, чыычаахтар ырыаларын истэр эбит, өр сытар идэлэммит. Ити кэмҥэ чычып-чырып чыычаахтар дьиэ сарайыгар уйа туттубуттар. От-мас сыыһын таспыттар, уйаларын киэҥ-куоҥ гына оҥостубуттар, өр сырыласпыттар. Оннук сырылаһан син бүтэрбиттэр. Төп-төгүрүк бэртээхэй уйа буолбут. Үөрүүлэриттэн ырыалара-тойуктара элбээбит. Куоска ол сарайга тахсыбыт, кэрийэ сылдьыбыт, онтон төгүрүк уйаны көрө түспүт. Уу, хата оонньуурга бэрт тэмээчи сытар эбит диэбит. Онтон бээ, өссө төкүнүтэн биэриэххэ диэн баран уйаны атахтарынан хатайдаабыт. Уйа мээчик курдук буолбут, куоска астаныар, дуоһуйар диэри оонньообут, онтон сылайан сарайтан түспүт. Аһаабыт. Ол кэнтэн чыычаахтар ыырылын истэн дуоһуйуон баҕарбыт, инньэ гынан налыйан сыппыт. Арай ырыа буолбакка, ытыыр, айманар саҥа иһиллибит. Кулгааҕын чөрөтөн иһиллээбит: «Оо, уйабытын ким алдьатта? Үлэбит сырабыт таах хаалбыт! Хайдах саҥа туттабыт? Хаһан сыбыттыыбыт? Мантан көстөххө табыллыыһы» Чыычаахтар ытыылларын быыһыгар итинник дэһэллэр эбит. Куоска чыычаахтарын ааһыммыт уонна көмөлөһө тахсыбыт. Мэник оҕолор алдьаппыттара буолуо дии санаабыт. Кинилэргэ олус кыыһырбыт, арай көрбүтэ, чыычаахтар били мааҕыын бэйэтэ оонньообут мээчигин аттыгар ытаа олороллор эбит. Куоска тугу гыммытын дьэ өйдөөбүт. Чып-чырып чыычаахтар, миигин бырастыы гыныҥ, буруйбун билинэбин, мин эһиги уйаҕытын билбэккэ алдьаппыт эбиппин. Ханна да көһүмэҥ дии, мин саҥа уйа оҥорон биэриэм диэбит. Уонна онтон-мантан түү сыыһын уонна оту талаҕа аҕалан уйа оҥоро сатаабыт. Онто ончу табыллыбатах. Көрдөҕүнэ судургу курдук, ол эрээри уйана сатаан оҥорботох, олус уустук эбит. Ыксаан, сылайан дьиэҕэ киирбит, онно кыра иччитэ уоллуун оонньуур түү мээчиктэри сытарын көрбүт. Уйа эмиэ мээчик курдук этэ дии, дии санаабыт. Уонна уолга барытын кэпсээн биэрбит. Уол чыычаахтара эмиэ аһыммыт. Куоска уолга «Мээчиги чыычаахтарга бэлэхтиэххэ» диэбит. Уол мунаарбыт. «Мээчик ылан чыычаахтар тугу гыныахтарай?» диэн ыйыппыт. Куоска эмиэ мунаарбыт. Чыычаахтар мээчигинэн оонньообот буоллахтара дии. Ити кэпсэтиини уол эһэтэ истибит. Куосканы эмэлээбит, мэкинийбит-мөкүнүйбүт эрэ барыта мээчик-мөөчүк буолбатах диэбит. Ыам ыйыгар эдьэн иэйэхсит сир ийэҕэ түһэр. Сир ийэбит саҥаттан тиллэр, от-мас тыллар, көҕөрөр, чыычаахтар уйа тутталлар, сымыыттыыллар, балык искэҕин ыыр, ол аата ыам саҕаланар. Ол иһин бу ыйы ыам ыйа диэбиттэр. Сир ийэбит саҥаттан тиллэр кэмигэр көмүскэл, харысхал буоллун диэн дьон бу ыйга ытык сиргэ, ытык маска салама ыйыыр. Ыам ыйа эдьэн иэйэхсит ыйа. Саха төрүт кэминэн кэрдиитинэн сыла ааҕыы бу һааскы ыйтан халлааҥҥа саҥа ый тахсыытыттан саҕаланар. Ол иһин киһи сааһын сааһынан ааҕар үгэс үөскээбит. Айыы киһитэ аһыныгас, күн киһитэ көмүскэс диэн кэпсээбит, быһаарбыт. Ол кэннэ оҕонньор түүмээчи аҥаардаан арааран, ыһан-буруйан үрэйэн биэрбит, Ону уоллаах уоска сарайга таһааран уурбуттар, чыычаахтар ону туһанан бэт үчүгэй уйаны хос оҥосто охсон кэбиспиттэр. Онтон ыла куоска мээнэ ону-маны тыыппат, алдьаппат буолбут. Оҕолоор, эһиги эмиэ чыычаах уйатын көрдөххүтүнэ тыыппат буолуҥ.